Hola amigos, hi friends, yo me llamo Robin Bates y estoy aquí para ayudarles a aprender a hablar inglés. Hoy vamos a aprender palabras que tienen que ver con la ciudad, ¿ya? Vamos a empezar con la palabra city. City. Ahora, esto es una ciudad. Puede ser una ciudad grande, una ciudad mediana, pero es una ciudad. City. Town. A town es un pueblo. Así que es más pequeño, pero todavía hay bastante gente. Village. A village es un pueblito o un pueblo mucho más chico. The square. The square. Esto sería como la plaza central, la plaza de armas, la plaza que está más o menos al centro de donde se originó la ciudad. Downtown. Downtown. Esto significa el centro, donde están los edificios que tienen que ver con la municipalidad, que tienen que ver con los negocios, esas cosas. Downtown. Si uno tiene que ir a hacer algo al centro, eso sería el centro. Downtown. Uptown. Hay algunas personas que llaman el centro de la ciudad, donde hacen todos sus negocios, Uptown. Pero esto normalmente, por lo menos en los Estados Unidos, tiene la connotación de ser el área donde viven las personas más ricas de la ciudad. Es la sección de clase alta, se podría decir, Uptown. City Hall. City Hall. Este es el edificio de la municipalidad. Es donde uno tiene que ir a hacer todos los trámites que uno tiene que hacer con el gobierno de la municipalidad. Ahora hablemos acerca de la calle. Empecemos con the sidewalk. The sidewalk es la vereda o la acera por donde uno camina, para no estar en la calle misma. Avenue. Avenue. Esta palabra significa avenida, una calle bastante grande. Street. Street. Esto es una calle. Lane. Lane. Esto sería un camino, aún más pequeño. Path. Path. Esto es un sendero, donde normalmente no van autos o vehículos. Para nuestra siguiente palabra en español hay dos términos en inglés. Se puede decir traffic light o se puede decir stoplight para un semáforo. Las luces que uno ve para saber cuándo uno puede ir y cuándo uno tiene que parar. Traffic light. Traffic significa tráfico. En otras palabras, las luces que controlan el tráfico. Stoplight, la palabra stop significa parar. Entonces son las luces que nos indican que tenemos que parar. El semáforo. Traffic light, stoplight. La siguiente palabra en inglés es the stop sign. The stop sign. Ahora esto es el signo pare o el signo alto, donde uno sabe que tiene que parar, mirar, a ver si alguien viene y después uno puede continuar. Yield sign. Yield sign. Este es el signo que nos dice que tenemos que ceder el paso, sea a los que están caminando o a otros vehículos. Se da el paso. Yield sign. A block. A block es una cuadra. Block. The corner. The corner es la esquina. Cada cuadra tiene 4 esquinas. A roundabout es una rotonda, donde los vehículos tienen que ir en círculo para poder pasar. Roundabout. Y por fin vamos a terminar con dead end. Dead end. Esto significa que no hay salida en esa calle. Literalmente significa que es el final casi de muerte. Dead end. No hay forma de seguir. ¿Ya? Ahora vamos a repasar todas las palabras que hemos aprendido hoy. City. City. Town. Town. Village. Village. The square. The square. Downtown. Downtown. Uptown. Uptown. City hall. City hall. The sidewalk. The sidewalk. The avenue. The avenue. The street. The street. The lane. The lane. The path. The path. Traffic light. Traffic light. Stop light. Stop light. Stop sign.
stop sign, yield sign, yield sign. A block, a block. A corner, a corner. The roundabout, the roundabout. A dead end, a dead end. Y con eso terminamos la lección de hoy. Espero que estas palabras les sirvan para poder dar direcciones, para poder pedir direcciones, para poder hablar más acerca de dónde ustedes viven. Bueno, nos veremos la próxima vez. Hasta luego. Chao.